Urabizi je kweri naguhamagaye kweri, jewe nukuri nagukunze kimwe gusa. Umuntu iyo muba mukundanye, mu majambo make, nka jewe bisaba manze ndagusuzume neza, ndabe ko umeze neza, hama mbone kugukunda vya nyavyo. Mbonye ibintu ko bisa, uvyumva gute wewe? None unsuzuma gute kandi jewe mbona nkomeye? Oya, hariho jewe ivyo ndaba. Uraba ibihe? Wewe gusa niwe tugende dukundanye hasi. Wewe ufise ubwoba nyabaki? Tugende. None unsuzuma uri muganga cyangwa? Niwe urafise ubwoba. Twashitse naha. Ega harya gutwara ibintu ucamanza ugasuzuma neza, usanga ari ngoma z'Imana. Ndagusuzume neza. Mama, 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 ndiko ndabona cyangwa ndakanisa? Ibintu ni biki? Ndibatomaye canke vyagenze gute? Izi nkweto kweri size umuhungu wanje? Mama, karabaye kweri. Izi kweri, izi umenga ni iz'umukobwa kweri. Mama, reka nanje manze nkenera aha nyene. None bene ntibizana nzi kweri nyene. Chéri, ugiye he? Nibiki nawe, eh? Nibiki? Niwe. Ndiko ndabaza wewe, nibiki? Washitse ngaha gute? Jewe twari kumwe na chéri wanje. Chéri wawe wahe? Ujya nyene yewe. Wahe ko ntamubona ngaha? Aragiye. Oya, mbwira, washitse ngaha gute? Niwe yanzanye. Abana b'iki gihe kweri. Aha jewe ubu nyene ngoma ndakurimagure nk'amakofi ashika nk'atatu, kuko aha je ni muhiri wanje. Ni muhiri wawe gute kandi yambwiye ngaho ko ari iwe? None yakubwiye ngo ni muhiri wiwe? Ego. Urazi amafaranga yantwaye kugira ndubake ino nzu, eh? Urugo rwiwe, araronka urugo katarasohoka, katarambwira aho yashiye. Sohoka rero, kuko hasi iwiwe ni iwanje. Oya, je simva ngaha. Kubera iki? Ndamurindira. Umurindira hama none? Ndamurindira ntware. Uguma Je ngaho kugira yanyononye. Je simva ngaha. Iyo mwahuriye niyo mwahuriye, aha ni iwanje, si Twahuriye muri wiwe. iyi nzu, je nguma ngaha. Kandi ntugume umbandanya amajambo. Je yanyononye, Wewe tora singenda. twaha mugende, sivyo? None ugomba ndakurongore se? Ndamurindira. Jewe ko ndisazi, eh? Umutama nk'uko abana b'iki gihe, tora utuntu twawe ugende, kandi ntugume unyumiye. Tora ugende, uzosubira kandi kubona niyo mwahuriye. Abana b'iki gihe atandira umufise mugaba kutumara amazi nk'ubu, ukazosanga niyo yatwara inda, ugasanga ngo umuhungu wa naka ngo niwe yanteye inda, ngo ibigende ako kanyinga ipfa, muzopfa uko. Abakobwa b'iki gihe atandira umufise.